Oktober 2017 var ekki endalok heimsýður aða kapitalismans eins og áður við komist. Yfirlýsingin var birt í ríkismiðlum Norður-Kóreu og skömmunum fyrir fréttir. Kimjong-un-dongdukkeso hjómul tanningal deðjan gyeongnyang-sae kjöntil sanyanghasjast. Viðslíku fengtanir gegn Norður-Kóreusku þjóðinni en ekki síður gengbarlaus neyslumenning, útvenstustefna, grínhyggju, fræðardýrkun, æskudýrkun, skurðgóðadýrkun, brykkja, reykingar, sóðaskapur, græki, hjöpunni, hyspur, vestu, brjálu, drangvesturlanda eru kornin sem fyrir mælin nýstu ríkisstjóður Norður-Kóreu yfir. Meðal skotmarka sem verði fyrir langdrægir eða kjarnarku eldflöðu í kvöld eru talin Washingtonborg, París, München, Sydney, Kæningarður, Tokyo, Milano, Houstonborg í Texas, Berlín, Toronto, Keflavík, Gautaborg, Seoul, Prag og Athena. Það fyrir virðist í yngri sérstakir flöð. Má búast í því að allt líf fyrkist út af þessum stöðum fyrir morgundaginn, segir viðmælandi breska ríkisútvarpsins BBC. Svo atbyrðarás sem leti að þessum málalyftum er ekki hægt að lýsa öðruvísi en blöðuröðum Ísborga, sagði talsmaður Hvíta hússins í stuttri yfirlýsingu í dag. Loftmyndir af herbúðum Norður-Kóreumanna staðfesta að vopnabúð þeirra sem mun betur í stakk búið en áður var talið og því er tvístýnt um að lífuna áfram þrífast bæta lið. Ekki hefur náðst um Donald Trump bandaríkjaforseta í dag en hann sendi frá sér stutta kveðju í gegnum Twitter í morgun. Tólið býtur okkar allra, blöðuröðum Ísborga. Thank you.